Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving into episode 2 of What Zabb, Man. It's been a few weeks since I've reacted to the first episode. But yeah, from what I remember, we were kind of setting up our enemies to lovers trope, a little bit reminiscent of my day. And then we had the older brother working to support the younger brother in school because the parents died, I think, happening. We had the food critic guy who was nice and then turned into a dick when it came to the chef, and so that's another thing that we're setting up there. Yeah, so we're just gonna dive in and see where the things of the things go with the things of the things in this episode with things. ได้แต่คุณอาทิตย์ผ่าเชฟคนใหม่มาให้ทันก็แล้วกัน We were looking for a new chef because this chef wasn't doing what he needed to do. กูจะเอาส้มตำเนี่ยให้มึงได้ชิมมึงจะได้กินส้มตำที่มึงไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนกูชักไม่แน่ใจว่าส้มตำพวกเนี้ยใครเป็นคนทำกันแน่นี่ไอ้ปุ่นนี่เลยตู้แช่มีวัตถุดิบอะไรก็มาหยิบได้ตรงนี้หรือเอามาแช่ตรงนี้ได้เลยต่อมาเครื่องอบความร้อนอบทั้งไก่ทั้งหมูก็ในนี้ได้เลยแนะนำให้รู้จักนี่ปั้นฉายาไข่เทพเป็นเทพเป็นไข่ทั้งปวงI like eggs. ไม่มีอะไรในโลกที่ไอ้ปั้นนำมาทำไข่เจียวไม่ได้สวัสดีครับพี่ปุ้นอ๋อส่วนนี่ไอ้โป้งโอ้โหอาห้ามาม่าขั้นเทพว่างเมื่อไหร่เป็นต้องคิดสูตรมาม่าใหม่ตลอดสวัสดีครับพี่ป่นปุน ส่วนนี่มรดกตกทอดจากโบราณเป็นตำนานคู่ครัวเรามายอม เจปิงสวยร้อยกระดาษเห็นทุกโอกาสจ้ะ I swear she has such pretty eyes. เจ๊มาเย็นเจ๊ไม่ได้ต้มจืดใส่พริกไม่ได้พี่สวัสดีครับพี่ปิงพี่ลืมแนะนำตัวเองเปล่าพี่มะยมว่าที่หัวหน้าเชฟคนใหม่ของห้องอาหารไทยเราครับผมน้ำพริกมะยมตำเด็ดเผ็ดทุกโอกาสโอ้โหทุกคนดูสนิทกันนะครับเพราะทำงานเป็นทีมมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนี่ก็ได้เวลาแล้วเตรียมตัวไปพวกเราวังลุยขอบคุณด้วยสู้ทำงานคุณอาทิตย์ไม่ให้คนมาเก็บประวัติมึงแบบเนี้ยกูว่ามีลุ้นในงานวะกูไม่หวังว่ะมึงก็เห็นเขาเกลียดที่หน้ากูจะตายตอนเนี้ยกูแค่ห่วงว่ากูจะทำมึงซวยไปด้วยไม่หรอกนะเขียนเสร็จยังครับปุ่นมะยมคะ คุณอาทิตย์เรียกพบค่ะแต่ว่าผมติดงานในครัวอยู่นะครับแต่ต้องไปตอนนี้เลยค่ะไม่งั้นที่ฉันแย่แน่เกี่ยวกับเรื่องผมหรือเปล่าครับไม่หรอกนะเพราะว่าคุณอาทิตย์อะอยากขึ้นเงินเดือนให้กูต่างโอ้ถ้าได้อะแบ่งกันด้วยนะพี่มะยมคุณปุ่นเป็นห่วงเพื่อนของคุณเหรอครับไอเทียนไม่ทำอะไรเพื่อนคุณล้อทำไมคุณไม่บอกว่าเพื่อนของคุณน่ะเอาแต่ใจบ้าอำนาจไอเทียนมันก็ปากร้ายใจดีแหละคุณปุ่นอย่าไปคิดมากเลยครับ
Are you sure? เจว่าคุณอาทิตย์เขาก็ Because I ain't seen it yet. ทำให้พนักงานตั้งใจทำงานขึ้นเยอะเลย มาสาย ปรับตังค์ มาสายปรับตังค์ กู้งานแจกใบเตือนครบ3 ครั้ง ผมไล่คุณหรอก But was she slacking off, or what was that? Was she on break? Okay, we're painting him as kind of a cartoonish villain. Okay. บ้าอำนาจงานเลือดคุณกับไอเทียนมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณสองคนไม่ชอบขี้หน้ากันเหรอครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่มัน He almost hit me with a car. เอ้าไม่มาฟังกันเหรอ มาเร็ว ขับรถภาษาอะไรของคุณเนี่ยไม่ผมต้องขอโทษ ถ้าคุณห่วงน้องมากนักนะก็เอากระเตงเข้าเอวไว้สิ10,000พอไหมเงินก็ไม่เอาผมไปแล้วนะ นั่นแหละครับ อ๋อ พอเข้าใจได้ น่าสนใจ เยี่ยม Is this normal? Come on, double-breasted coat. ก็เลยรู้จักกันมาก่อน คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารมากนะครับผมว่าทำอะไรก็อร่อยไปหมด เท่าที่ผมรู้ ตั้งแต่พ่อแม่เสียไป คุณก็ดิ้นรนทำงานมาตลอดอะ ก้าวคุณมีอะไรให้ผมช่วยไหมพี่ อะไรก้าวไปเรียนกันไป งั้นเดี๋ยวผมไปเรียนก่อนนะพี่ ครับ สวัสดีครับ อย่างล่าสุดก็ขายส้มตำเพื่อหาเงินให้น้องชาย His brother, who you tried to run over with your car. ว่าแต่คุณอาทิตย์อยากรู้เรื่องฝุ่นเป็นทำไมล่ะครับ ผมต้องรู้จักหัวนอนปลายเท้าของเชฟคนใหม่ เพราะงานใหญ่ของคุณลิต้าที่จะถึงสำคัญกับโรงแรมเรามาก ผมนึกว่าคุณอาทิตย์สนใจเพื่อนผมสิ Not yet. Working on it. ผมไปทำงานต่อได้หรือยังครับ What's going on with the lighting on his side of the world? Like we're super overexposed on his side of the world, and then the other side of the world is just very. It's a choice. I can understand like the sun can be out, but it's a choice to make it this glowy behind him and not everyone else. ดูให้ดีด้วย ว่าเขาเป็นคนทำเองอย่าให้ใครมาช่วย เป็นไงปุ่น คุณอาทิตย์สั่งอะไร มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไอหมอนี่มันแกล้งกันชัดๆเลยว่ะ ไหนเจ๊ขอดูหน่อยสิ สปาเกตตี้คั่วเบคอน สลัดมันฝรั่งซุปข้าวโพด เสิร์ฟพร้อมไวน์คนอาทิตย์เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่ครัวไทยนะคะ ดาถามแล้วถามอีก Okay, okay. คุณอาทิตย์ยืนยันว่า I was sitting here thinking, I was like, is that a hard thing? But I'm like, okay, they specialize in Thai foods. That makes more พอ sense. จะมี Yeah. อะไรที่เราใส่ลงในโคกได้บ้างไหมพี่ ก็รู้อยู่ว่าพี่ปุ่นน่ะเขาถนัดตำเฮียแกก็สั่งฝรั่งจ้าเลย เฮีย นายเนาะ ไม่เฮียไหมไอ้ปองอุ๊ย มา เดี๋ยวเราช่วย ห้ามช่วยค่ะ หึ คุณอาทิตย์บอกว่าเชิญทุกคนออกจากครัวด้วยค่ะ ฮะ เลยเหรอ เอาจริงดิ ใช่ค่ะ คุณอาทิตย์เอาจริงค่ะ
เดี๋ยว They hired the cops. She's like, y'all, I'm just doing my job. คุณคะ คุณอาทิตย์ทานมื้อค่ำตอน1:30 เสิร์ฟที่ห้องสวีทชั้นบนสุด แล้วผมมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเอง You better hop on YouTube quick, girl. Deliver it to him by hand. ยืนงงอะไร เข้ามาเสริม คุณไม่แต่งตัวให้ดีกว่านะ ไม่เห็นเป็นไร ชุดนี้ก็กินได้ I mean, you can just eat without your bathrobe too. That's fine. What does that wine look like? ผมทำสุดฝีมือเลยนะครับ ถือว่าเป็นการเลี้ยงส่งครั้งสุดท้าย แล้วคุณจะไปไหน What was ไม่ that อยู่รอ cut? ฟัง แล้วคุณจะไปไหน That's ไม่อยู่รอฟังผล weird ก่อน editing. Okay. คุณจงใจให้ผมสอบตกตั้งแต่ครั้งแรกอยู่แล้ว ถ้าให้คุณทำซ่อนตันแบบที่คุณถนัดมันก็จะง่ายเกินไป ผมอยากรู้ว่าคุณมีไหวพริบแค่ไหน ก็เลยให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วนี่อะไร อธิบายมาสิ ผมทำอาหารฝรั่งไม่ค่อยเป็น แล้วครัวไทยก็ไม่มีของด้วย ก็เลยต้องดัดแปลงให้มันเป็นแบบนี้ออเดอร์แรกนะครับ เป็นแกงเห็ดผักหวานแทนซุปข้าวโพด น่าจะเรียกน้ำย่อยได้ดีกว่า จานนี้เป็นสปาเกตตี้คั่วเบคอน ผมใช้เส้นขนมจีนแทนเส้นสปาเกตตี้กากหมูก็ใช้แทนเบคอน พร้อมกับหมูหยอง แล้วก็คั่วพริกแห้ง ฝรั่งมันฝรั่ง ผมใช้เส้นมะละกอทอดกรอบแทนมันฝรั่ง เสิร์ฟพร้อมกับน้ำยำรสแซ่บครับ ก็จะคิดเหมือนกันยังดีที่ยังเหลือไว้นะนี่มัน น้ำกระเจี๊ยบ Okay, I was gonna say they didn't look like wine. ไร้แอลกอฮอล์ด้วยนะ คุณแกล้ง ก็คุณเริ่มก่อนเองมาโทษผมได้ไง Don't you step up on me in this bathrobe like this, sir. You're gonna catch your tongue to the back of your tonsils with the quickness. คิดว่าผมจะทำอะไร Girl, what did I say? What did I say? ทำอะไร ทำไม You might be my boss, but you a fine-ass naked man chasing me around this apartment, okay? You gonna catch your tongue to the tonsils. คุณใจร้อนผู้วางเองผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย Keep fucking around and catch your tongue somewhere else too, boy. คุณ Maybe call someone. Someone on staff, a doctor, a paramedic, someone. ปล่อยคนไว้คนเดียวแบบนั้นน่ะจะไหวหรือเปล่า ไอ้ปุ่นมันคงเอาตัวรอดได้แหละเจ๊ สาธุ ขอให้คุณอาทิตย์ถูกใจอาหารฝีมือของพี่ปุ่นด้วยเถิด สาธุ เดี๋ยวเหอะไอเด็กพวกนี้ เจ้านายนะเว้ย ไอ้ปุ่นมันก็แสบพอตัว ไม่ยอมให้ใครมารังแกมันง่ายๆหรอก กินเหนื่อยก็แย่เลยเน้องวันนี้ลูกค้าเยอะสวัสดีครับ
เลยวะเนี่ยเฮ้ยนี่ใช่คนที่วิจารณ์ร้านเราสเล็กเลยไม่ใช่หรอพี่นิยมคนนี้แหละให้คะแนนที่เรา2 ดาว ไอรายการกินกับเต็งอะไรนั่นน่ะเหรอ แล้วแกก็ยังไปติดตามเขาเนี่ยนะ ผมว่าเขาก็จริงใจดีนะวันนั้นอาหารเราก็ Foods weren't great. ร้านข้าวต้มโต้รุ่งเฮียโหแถวนี้เองไม่ใช่เหรอวะ ไหนมาดูบ้างดิ ไปละ เอ้า พรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยว เอาเดี๋ยวพี่มายมนี่ไปไหน พรุ่งนี้เจอกัน Yo, Gonna God, cause keep some me on. trouble. พี่มายมรีบร้อนไปไหนอ่ะกินยังไม่หมดชาม เจว่าเจพอจะเดาได้ Mm-hmm. เจ๊อย่างเงียบ เจ๊บอกพวกเราหน่อยนะเจ๊นะเจ๊นะเจ๊คนสวยนะครับเจ๊ปิ๊งนะนะเจ๊นะเจ๊นะนะ เฮ้ยหรือว่าพี่มายมจะไปล้างแค้น A โด little น bit. ด่าครั้งก่อน ว่ามายมไฟเต็งใครจะแล้วใครก่อนกันแน่วะน่าคิดแต่ว่าขอรู้ชิ้นหนึ่ง บังเอิญจัง เราเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับเต็งหนึ่งเช่นเคยนะครับผมกับรายการกินกับเต็งแล้วคราวนี้ก็มาถึงกับร้านข้าวต้มชื่อดังนะครับผมเปิดมาอย่างยาวนานหลายปีแล้วนะครับผมร้านนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะครับไปนี่นะฮะสั่งมาเรียบร้อย Bro, แล้ว he's live stream. Mm-mm. ก็มีผัดผัก See, มีหมู it's กรอบ one thing มี for me to record, อ่า to record it ต้ม and ยำ you know นะครับผม publish it to YouTube, but you couldn't pay me enough to live stream this, because have something like this nonsense could ร้าน happen. อะไรหรือเปล่าครับ บังเอิญจัง เราเจอกันอีกแล้ว And now the whole audience in here watching. คุณจะบอกนะว่าจำผมไม่ได้ อ๋อ คุณเชฟ2 ดาวใช่ปะ ผมจำได้แล้ว ผมชื่อมะยม แล้วการที่คุณรีวิว2 ดาวให้ผมเนี่ย มันทำให้ผมเสียหายแค่ไหน เมื่อไหร่จะให้ผมแก้มือสักที ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลยอะยังมีอีกหลายร้านที่ผมยังต้องไปรีวิว แล้วไหนจะต้องกลับไปตัดต่อรายการ ไหนจะต้องใส่ซาวด์ไหนจะต้องอ๋อไม่มีเวลาเลย So are you live streaming or are you คุณ recording? จะเบี้ยวเหรอ Because like that looks like it's just เรามาต่อกันก่อน recording. นะครับท่านผู้ชมเมนูแรกของผมนะฮะนี่ผัก But like I wouldn't want to live stream with this entire conversation happening, right? Like I don't know. เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าผมว่าง ผมจะหาเวลาเข้าไปชิมฝีมือคุณแล้วกัน โอเคไหมครับ อย่าผิดคำพูดล่ะ ผมจะรอ That was a very flirtatious lip snarl. โหลแทน ฮะ มาไม่ได้หรอ ติดงานอ๋อโอเค เดี๋ยวเราลองถ่ายเองก่อนก็ได้ โอเค ไม่เป็นไร ไปคุยกัน คุณเดี๋ยวคุณพอจะมีเวลาไหมอ่ะ ก็พอมี ทำไมเหรอ คุณจะมาเป็นผู้ช่วยถ่ายรายการให้ผมเลยได้ไหม Oh Lord, I thought someone was making out. I'm like, this was a
quite a jump. Okay, you just put him down. Lord, can't be doing this. Again, he bashed his head on the staircase. He might be concussed. Perhaps instead of putting him down to sleep, we should call somebody, a medical professional, police, anybody, to attend to this person who's potentially concussed and passed out on your couch before he slips into a coma or something. Yes, he's very cute. Can we call a medical professional, please? แม่เหรอครับ แม่ใช่ไหม ช่วยปุ่นด้วย ปุ่นเหนื่อยแล้ว I mean, it's sweet, but also can we call a medical professional just in case he's concussed? Because people don't just black out because they, you know, ปึ๊บแล้วก็โฟกัสที่อาหาร for funsies. ดูแล้วนะหามุมอยู่ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปที่จานแรกกันเลยกรอบจิ้มซีอิ๊วกรอบนะผมว่ามันกรอบได้มากกว่านี้ไปจานต่อไปต้มยำ Okay. โดดมาเลย ผมว่าถ้ามีรสเปรี้ยวตัดอีกสักนิดนึงอ่ะน่าจะอร่อยกว่านี้จานต่อไป I mean, you're not going into this very ผัด open-minded. ผักน้ำมันท่วมเลย ผมว่าเลี่ยงจานนี้ไปเลยครับทุกคนไม่ได้เรื่อง Child. สรุปนะครับร้านนี้ไม่ผ่านเลยสักอย่างให้ครึ่งดาวพอ Lord. Okay, sure, I guess. But I can't imagine having a palate that refined that everything in the world just tastes awful. I couldn't do it. เอ้ยน้อง เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าไงนะ อะไรไม่ผ่าน ผมรู้นะครับว่าเฮียเสียงร้านมาจากเจ้าเดิม แต่รสชาติมันไม่ได้เลย ขายชื่อเสียงร้านเก่าแก่ทั้งที ก็น่าจะทำให้รสชาติดีอย่างนี้นะครับเฮีย อาหารไม่ได้เรื่อง อย่างนี้ลูกค้าจะพากันหนีหมดนะครับเฮีย นี่มึงแช่งกูให้เจ๊งเหรอ ผมพูดความจริง เฮียรับไม่ได้ก็ต้องปรับปรุง ไอเด็กปากเสีย เฮ้ยวิ่ง เฮ้ยตามมันไป Lord. นี่คุณ ปากหาเรื่องแบบเนี้ยอยู่มาจนโตได้ไงวะ นี่มันรุมกันนี่หว่า ร้องให้มาตัวดิ The girl, shut your face and just look at me romantically. What are y'all blind? There's two men making out in this corner. What? Child. ผมว่าปากอย่างคุณเนี่ยเก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะ Child. Better let him know what that ทำ mouth อะไร do. เหรอครับ
Mm-hmm. ก็อย่างเช่น Oh, we diving into it already? Girl, it's episode 2. เก็บปากไว้ชิมอาหารของผมไง To dig into your... Oh, you're cooking. Okay. แค่เนี้ยนะทำไม คุณคิดว่าผมจะให้คุณเก็บปากไว้ Girl, he said, what that mouth do? What that mouth do? Nothing my ass. Mm-hmm. See that lingering glance, child? Oh, Jesus. How long have I been passed out? You've been unconscious for like 6 weeks. ทำอะไร Nothing yet. ก็ ผมไม่ได้ทำคุณซุ่มซ่ามวิ่งชนกระจกเองหัวไม่ตายก็ดีแล้ว But didn't nobody say you had to put on pants? สักประมาณชั่วโมงนึงผมคิดว่าคุณง่วงแล้วก็มึนด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พักผ่อนหรอก แล้วทำไมคุณไม่ปลุกผมอ่ะ เนี่ยดึกแล้วผมจะกลับบ้าน Yes, also I could have had a concussion. Why didn't you try to wake me up? มีรถกลับเหรอ ซวยจริงๆ งานก็ไม่ได้ยังต้องไปเสียเงินค่าแท็กซี่ คุณได้งาน อะไรนะ ไปดูผลงานสิ นี่แปลว่าผมสอบผ่านใช่ไหมครับ พรุ่งนี้เริ่มงาน8 โมงเช้าห้ามสาย ถ้าสายผมปรับตังค์ อร่อยอะเด้ฝีมือผม ผมแค่หิวเราจะไปกันได้หรือยัง เดี๋ยวนะ You gonna give me a ride? คุณจะพาผมไปไหนกัน เมื่อกี้ใครบอกว่าจะกลับบ้าน คุณจะไปส่งผมจริงๆเหรอ Give me a job and you give me a ride? Okay. เผื่อพรุ่งนี้ถ้าคุณเบี้ยว ผมจะได้ไปตามตัวคุณ ไม่เป็นไรหรอก ผมกลับเองได้ Listen, finance man wanted to give me a ride. I'll let him give me a ride. คุณมีตังค์ให้ผมยืมก่อนไหม คืนพรุ่งนี้ ผมไม่พกเงินสด เป็นไปได้ไง วันก่อนคุณยอมเงินฟาดหัวผมกับน้องชายผมนี่เลย ก็วันนี้ไม่ได้เอายังไงไปหรือไม่ไป คุณต้องมีแผนแน่ๆเลย ผมไม่เชื่อคุณหรอก ตามใจนะ ผมไม่ตื่น ดึกละผมเริ่มง่วง เอ้ยเดี๋ยว Mm-hmm. ไปก็ได้ ขอบคุณนะใจดีเฉย บ่นอะไร เปล่า Mm-hmm. ก่อนนอนก็อย่าลืมทายาล่ะพรุ่งนี้มันจะได้ไม่บวม
ไอ้คุณปุ่นโอ้ยค่าเช่าบ้านยังไม่ได้จ่ายยักษ์ เชฟพอดีผมหมุนเงินไม่ทันอ่ะ ขอเลื่อนเป็น เฮ้ยไม่ได้ ถ้าไม่จ่ายพรุ่งนี้นะ กลับไปเลยเก็บของไปจากบ้านเลย เชฟเบาๆหน่อย เดี๋ยวก้าวได้ยิน คือผมเพิ่งได้งานใหม่อะเดี๋ยวพอผมได้เงินเดือนอ่ะ ผมจะเอามาคืนเจ๊นะ เฮ้ยไม่เชื่อหรอกนี่ถ้าไม่จ่ายวันนี้นะ จะตามไปทำอะไรอีก Yeah, you told me I could pay you tomorrow. What? เท่าไหร่ คุณ Like, girl, who the fuck เข้า this? บ้านคุณ He fine as hell. เดือนก่อนหนูน่ะจ่ายครึ่งเดียว Yes, but how much is that? Ma'am, you still haven't given me a price. I knew his ass had cash. เดือนที่แล้วอะยังไม่จ่าย เดือนนี้ยังไม่จ่ายอะสิ Girl, I just gave you what you mean? Hold on. Backtrack. Did I misread? Cause I could have sworn she said he only paid half this month's rent. เดือนก่อนหนูน่ะจ่ายครึ่งเดียว Okay, he only paid half of the rent. She didn't say for when, but I assumed that it would be this payment that's happening. เดือนที่แล้วอะยังไม่จ่าย So he only paid half the rent. And then he didn't pay last month's rent. So okay, here's last month and half of a month's rent. เดือนนี้ยังไม่จ่ายอะสิ Then what was that half a month for? What month was he paid half of a month for? รับบัตรไหม โอ้ยเจ๊จะมันมีที่รับบัตรได้ยังไง เอาอย่างนี้แล้วกันนะเพราะโอนไวสายเปย์อ่ะเดี๋ยวสแกน QR code เจ๊เลยแล้วกันนะโอ้ย ไหนบอกคุณไม่มีเงินสดไง ก็อยู่ I lied. นี่มันค่าเช่าผมอะคุณจะมายุ่งทำไมอ่ะ โอ้ยเนี่ยเกินมาหลายพันเลยเจ๊ก็ไม่มีเงินทอนซะด้วยสิ What about เกิ the นไปก็เก็บไปเลย what about what's in your hand? จะเป็นค่าเช่าล่วงหน้าเรากัน พูดอย่างนี้มันค่อยน่าคบหน่อย โอนไวจ่ายคล่องค่อยน่าคบหน่อยนะคุณเนาะ มันไม่ใช่เงินผมอ่ะ คืนเขาไปเถอะ ว้ายดึกแล้วเนี่ยจะต้องไปให้อาหารแมวหน่อย โอ้ยเจอกันวันหน้านะคุณนะ What you mean next month? I just paid you a month in advance. ทำไมคุณถึง ผมไม่ได้ให้ฟรี เงินเดือนคุณออกเมื่อไหร่คุณก็เอามาคืนผมนะผมคิดดอกเบี้ยนะ แต่ ทำไม จะพูดอะไร ขอบคุณนะครับ Come on, guitar. This romantic ass Spanish guitar making me feel things.พี่ปุณทำไมกลับดึกอย่างนี้ล่ะพี่ เจ๊จวงทวงหาค่าเช่าบ้านตั้งหลายรอบ Yeah, I just paid her. เอ๊ะพี่ปุณทำไมหน้าพี่มันแดงๆอ่ะ เป็นไรหรือเปล่าพี่ Because I found you a new brother-in-law. พี่ไม่เป็นไร จริงนะพี่ อ๋อ ส่วนเรื่องค่าเช่าบ้านอ่ะก้าวไม่ต้องห่วงนะ พี่จัดการให้ละ ฮะ พี่ปุณไปหาเงินมาจากไหน เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง จริงเหรอพี่ พ่อครัวทุกคนไม่ได้ใจดีเหมือนผมหรอกนะ จะวิจารณ์อะไรอ่ะก็ให้มันเบาๆหน่อย นี่ ก็ผมซื่อสัตย์กับคนดู ดีก็บอกว่าดี ห่วยก็บอกว่าห่วย And that's fair, but there's a way to say these things. คำวิจารณ์ได้ แต่คุณก็ต้องวิจารณ์แบบสร้างสรรค์ด้วย คนเขาทำแทบตาย คุณกินแล้วก็ด่าเอามันใช่เหรอ โอเค ผมจะวิจารณ์ให้เบาลงก็ได้ แต่ผมก็ไม่ได้ด่าอย่างเดียวนะ ถ้าดีเนี่ยผมก็ชม ผมก็อวยจนขายดิบขายดี งั้นคุณก็มาสักทีสิ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ว่าคุณจะอวยผมยังไง Oh, I'm sure he'll find a way to praise you. คุณนี่โม้เก่งเหมือนกันนะ ไม่กลัวผมให้2 ดาวอีกเหรอ ลองมาล่ะ So, เก่าดี y'all just need to fuck already. This sexual tension's too much. พอเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกัน ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะหรือว่าคุณไม่เคยนั่งมอไซค์ ก็ผมไม่ถนัดนั่งมอไซค์ แล้วก็ไม่ค่อยชอบซ้อนด้วย It's like, girl, put the fucking helmet on. เอาของมันนี่ Now hold on tight. ขึ้นมาสิคุณ เดี๋ยวผมกลับเองก็ได้ มันดึกแล้ว แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีรถผ่าน ถ้าคุณจะรอรถอ่ะ คุณต้องรอเป็นชั่วโมง See, it's all cute, romantic, but I too would have reservations because I'm like, I don't know if I could trust my life in someone else's hands like that on a motorcycle because I don't even trust my own life in my hands on a motorcycle like that. So I'm ที่ like, โดนคนไล่กระทืบไม่เห็นกลัว กลัวอะไรกับแค่ซ้อนมอไซค์ ใครกลัว งั้นคุณก็เกาะแน่นๆแล้วกัน hold on tight for dear life, baby. คุณใจเย็น เดี๋ยวตก งานนี้สำคัญมาก She's so gorgeous. I say it every time she walks on screen, but it's true. ใครสั่ง อ้าวคุณอาทิตย์ไม่ได้สั่งไว้เหรอคะ เห็นทางห้องอาหารไทยส่งขึ้นมา เอามาเสิร์ฟก็ได้ อันนี้ลาบหมูทอด ส่วนนี้แกงอ่อมไก่บ้าน อันนี้ก็เนื้อสันในย่างจิ้มแจ่ว ส่วนอันนี้ก็น้ำมันจันมะนาว ทานแล้วจะได้สดชื่น คิดยังไง หรือว่าจะล้างแค้นอะไรผม โดยการใส่อะไรดา ถ้าจะใส่ก็ใส่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ Facts. I'm just trying to say thank you. ผมไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงอะที่คุณช่วยผม ก็เลยทำอาหารกลางวันมาให้ คุณทำงานกับผมก็ต้องดูแล นั่งกินด้วยกัน ผมไม่ชอบทานข้าวคนเดียว ตั้งลง I'm still on the clock, right? Though I don't have to clock out. This isn't going to count as my lunch break. คุณนี่เอาแต่ใจเนาะ ใช้ให้ผมทำอาหารใช้มาเสิร์ฟเรียกมาให้นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนด้วย I didn't say you'd eat. I just said ป้อน sit. ได้ไหม ได้นะ ผมไม่ติด คุณกล้าปะล่ะ กล้ากับพรสิ Put it in my mouth. มีคนเล่าเรื่องงานของลิต้าให้คุณฟังหรือยัง รู้แล้วนะ Is that really the thought that crossed through your mind right now? ผมไม่ได้แกล้ง ผมแค่ดูแผลเมื่อคืนว่ามันแผลโนหรือยัง I
Has anyone told you about Rita's banquet? Yes. Show me that face. ไหนเล่ามาสิพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง You? What? หน้าที่ผมก็ตำส้มตำสดๆ ให้ลูกค้าจานต่อจาน งานนี้สำคัญกับผมมาก คุณห้ามพลาด ผมไม่รับปากแล้วกัน But I'll try. วันนี้ก็เป็นงานใหญ่งานแรกของผม ถ้าคุณพลาด ผมไล่คุณออก Oh, we were having such a good แล้ว time. ถ้าผมไม่พลาดล่ะ คุณอยากได้อะไร ขึ้นเงินเดือนวันละหรือคำชมจากผม I mean, you could just sit on my face. But I mean, I mean, that'll work, I guess. เอาไว้ผมทำสำเร็จแล้วอะจะมาทวง อะไร Oh. คุณทำอะไร Child, this guitar need to calm down. พรุ่งนี้ตั้งใจเต็มที่นะ ได้ครับ ผมจะพยายามไม่ให้คุณผิดหวัง ตักข้าวสิ The last time a spoon fell, I found love. Now, every time a spoon falls to the ground, it's just gonna have flashbacks. Someone pick up the damn spoon. No? Okay, we're just gonna ignore the spoon on the floor. พี่มยม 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 ฮะ มองหาใครอะพี่ นัดใครไว้ดิ ถึงว่าล่ะวันนี้ส่องหาทั้งวันดูวะ เรื่องงานเนี่ยให้มันตั้งใจอย่างนี้ได้ไหมวะ แน่ทำโมโหก็ผมพูดจี้ใจใช่ปะ เฮ้ยและที่สำคัญนะ เมื่อคืนนี้หายต่อมเลยนะ นี่แอบไปกับใครหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ย นี่มายมปะ ไหน ทำไมไปโผล่ในรายการกินกับเต็งได้ไงอ่ะ เฮ้ย พี่มยมจริง ๆ ด้วยว่ะ นี่ขอบคุณตากล้องจำเป็นที่มาช่วยงานโอ้ยยังไงกันเนี่ยมายม อันนี้หนันเน้นตากล้องหลอกบอกต่อด้วย เฮ้ย แล้วทำไมเรายังไม่วาร์ปอยู่ล่ะครับน่า Get him those follows, girl. พักทำงานอู้นานเนี่ย เดี๋ยวก็โดนหักเงินเดือนหรอก ว่าแต่ญี่ปุ่นหายไป I was in here wondering the ไม่ same ได้ไปกับ thing. มายมเหรอ คุณไปเสิร์ฟข้าวให้คุณอาทิตย์ตั้งแต่ Okay, yeah, he wanted to play this. โห นานขนาดเนี้ยป่านนี้ตีกันหัวแตกยังไง เฮ้ยทำไมหัวแตกนะหรือว่าคงปากแตกข้างไง เห็นด่าๆไปตีกันแบบเนี้ย เดี๋ยวก็ เอ้ย ไอ้โป้งขอหอมหน่อย ดิอ่ะ ไม่ใช่หอมนี้สิอย่าหอม หอมละเดี๋ยวเตรียมตัวใส่ถ้วยเลย หอมไหนครับผมแดงเหรอ ใช่หอมแดงไงอันนี้โอเคละใส่ถ้วยได้เลย Come on, Best Western. Hashtag product placement. Not really, though. นั่นใช่ก้าวน้องชายมึงป่ะหรือว่ากูจำผิด น้องชายกูเอง สวัสดีครับพี่ปุ่น พี่มายม นี่ใบเฟิร์นครับ เพื่อนที่มหาลัยครับ สวัสดีค่ะพี่ปุ่น พี่มายม ครับ Oh, I was like, what the hell happened? Oh, that's right. That's right. ยังเลยค่ะ
ค่ะ ว่าจะมากินอะไรพร้อมอาเทียน นี่ก้าวน้องชายผมเองครับวันนี้คุณเกือบขับรถชนอ่ะ ก้าวคุณอาทิตย์เป็นนายพี่ สวัสดีครับคุณอาทิตย์มาด้วยกันเหรอ เปล่าค่ะ นี่ไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมใบเฟิร์นไม่เห็นแนะนำก้าวให้อารู้จัก ผมว่าเรารีบกลับกันเถอะครับ ได้เวลาเลิกงานแล้ว จะได้กลับไปเตรียมงานของคุณลิต้าพรุ่งนี้ด้วยไปมายม เดี๋ยว ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณใบเฟิร์นรออาครับ No, you better take me by the hand to a new magic land. Oh, is this where we have sex? Oh, no. จะสนิทกับหลานสาวผมมากเลย แล้วมันแปลกตรงไหนล่ะ บอกน้องคุณด้วยว่าอย่ามาสนิทกับใบเฟิร์นมากเดี๋ยวใบเฟิร์นเขาจะเสียการเรียน นี่มันยุคไหนล่ะครับก้าวกับใบเฟิร์นอะก็โตกันหมดแล้วมีเงินจะบังคับเขาอีก ผมเป็นผู้ปกครองของใบเฟิร์นผมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้หลานสาวผม ผมก็นึกว่าคุณจะบ้าอำนาจแค่กับพนักงานแต่นี่กับหลานสาวตัวเอง So y'all just need to fuck too and get this tension out of the way. ฟังเฉยๆผมไม่ต้องเถียงได้ไหม ผมนึกออกแล้วว่าผมจะขออะไรคุณถ้างานคุณหมดผมจะขอให้ก้าวกับใบเฟิร์นเป็นเพื่อนกันแบบนี้เข้ม นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนกล้าต่อรองกับผม สรุปโอเคหรือไม่โอเคครับคุณอาเทียน Child, y'all need to fuck already. ตกลง ถ้าคุณลิต้ายอมรับฝีมือผมเพราะยังไง ผมก็อนุญาตให้ใบเฟิร์นคบกับก้าวแค่ฐานะเพื่อนเท่านั้น ได้ครับคุณอาเทียน Come on, midriff. คุณลิต้าไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกคนเป็นเชฟฝีมือดีที่สุดของห้องอาหารไทยเรา พวกเรา นี่คุณลิต้าลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของร้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลิต้าไปคุยอวดไว้เยอะมากเลยค่ะ ว่าอาหารที่เนี่ยวันเดอร์ฟูลมาก ขอบพระคุณค่ะคุณลิต้า รับรองว่าพวกเราเสิร์ฟครบรสค่ะ แซ่บจี๊ด ซีดซาดนัว รักมากค่ะ ฝากด้วยนะคุณ That ain't all you try to put it in, but that's beside the point right now. เดี๋ยวเชิญคุณลิต้าดูตามบุกกันไป ได้ค่ะ ส้มตำที่นี่คือที่สุดแล้ว the best เลยค่ะ เชื่อลิต้าได้เลย I saw that smile, mister. เชิญเชฟทุกคนทางนี้ด้วยครับ ผมอยากจะแจ้งฟีดแบ็กจากคุณลิต้าให้พวกคนได้ฟัง ยังไงล่ะครับคุณอาทิตย์ อาหารไทยของเราได้รับคำชมเยอะมาก โดยเฉพาะส้มตำคุณลิต้าจะจองงานเลี้ยงกับเราจนถึงปลายปีหน้า Beautiful.
Oh, okay. It's cute. It's cute, y'all. A cute little series. Yes, sure, there are some aspects of it that move a little fast. There's some aspects of it that, you know, we could probably calm down a little bit. Some aspects of it, but overall, it's cute. Let's start with Mayome and I forget the other guy's name, food critic guy. Their relationship, it's got this energy to it where, like, there are times when, like, they will get in each other's faces, and I'm like, y'all, this is happening real fast. It's only episode 2, and y'all already, like, tongues down each other's throats. And then, like, they'll pull off. I'm like, okay, never mind, I guess it's just false alarm. But there's a lot of that sort of pulsing tension between the two of them that keeps happening. I'm like, Lord Jesus, y'all need to... Everyone in the series just needs to fuck, as far as I'm concerned. Get this tension out of the way, because Lord, things are getting so tense, and we keep setting up these moments, these face-to-face moments. Everybody is talking within 2 inches of each other's faces, and I'm like, Lord, y'all need to stop. Y'all need to stop. I mean, don't stop. Thank you, but y'all need to calm down. So yeah, I think it's an interesting choice, and I kind of like it, of how they decided to get Mayome and Food Critic Man together. Because, like, obviously, like, from the first episode, like, we saw that ship happen. Like, we saw, oh, they had the moment with the spoon, and oh, now he didn't like his food, so now he's kind of a dick, and there's just this, like, this energy between them. Like, so, like, we knew that was going to be one of our ships in the series, but, like, I like the choice to make it, rather than just have it say enemies to lovers, blah, blah, blah. We kind of threw Mayome there in the mix, and, like, okay, we're going to make you work together. You are going to be his substitute cameraman. It's like, okay. And then in him being the cameraman, he keeps trying to get him to, like, hey, watch what the fuck you're saying. Like, I get it. You don't like the food, but, like, calm down with your delivery of this, because you could be ruining people's lives, and not everyone's going to be as nice as me getting this harsh critique, so calm the fuck down. And then, you know, them getting... the whole chase sequence felt a little... not really out of nowhere, but, like, it kind of just... I understand what they were trying to build to, but I didn't really feel any sense of danger from it. Like, I didn't feel a sense like they were actually coming to beat him up or anything like that. And then when they were hiding in the little corner, and the guys, you know, ran by, like, I just never felt any real sense of danger from the situation. It all just felt like we're trying to make this moment happen so that we can stick them within 2 inches of one another's face. So yeah, I get what they're trying to accomplish. I don't know if it necessarily came out that way. But like I said, I do appreciate the manner in which they decided to put them together and get them to spend more time with one another. And I like that the whole time throughout that night, Mayome was low-key kind of just educating the guy. Like, hey, there's nothing wrong with not liking food, blah, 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 but, like, maybe chill out a little bit. Just, like, chill out. I mean, because as a content creator, as a reactor, I feel that vibe. Because, like, I always try to... because I'm not going to like everything I watch. I'm not going to like everything I see. But I always try to approach it in a certain way that's not going to offend the people who do like it, or that's going to offend the people who maybe worked on the project, if for whatever reason they happen to see, you know, my reaction to it. Because that's not my goal. My goal is just to sit here and give my thoughts on what I see. And just because you may not like something or you don't agree with something doesn't mean you have to be rude about it. So I always try to voice my opinions, whether they be good, bad, indifferent, in a way that is polite in a sense. So that was the lesson that he was trying to
teach, like, hey, you're allowed to not like food. That's fine. I want you to give your honest opinions, but maybe just find a better way of delivering them than just being so cruel for no reason. So, nice little dynamic we're building up between them. Then we had Tien and Poon and their shenanigans. Again, Tien pushing up on Poon in the hotel room, or in his suite, wherever the hell they were, in his bathrobe, and Poon keep running away. I'm like, Tien, you need to calm down, because Poon could be somebody completely different. He could have been a completely different person, different characteristics, and you sitting here pushing up on him, and he might just push back up on you. Like, you sitting here thinking you're displaying some sort of power, and the next thing you know, he got you bent over this couch. Like, you gotta be careful when you butt ass naked in the bathrobe who you pushing up on. So, you know, I'm like, girl, you gonna fuck around? You gonna catch your tongue to the tonsils? You gonna catch your tongue to the taint? You gonna catch your tongues in lots of places. So you better back up, sir, before something happens that you weren't quite prepared for. But you know, Poon being who he was running away. It's like, no, back up, I can't handle it. And then he bashes his head, and I'm like, okay. And then instead of doing anything about it, we just let him sleep. I'm like, no, wake his ass up, get him to a hospital. He might be concussed. I'm assuming he's not, because everything seemed to be fine the rest of the episode. But I'm like, he could have been. Tia didn't know that Poon wasn't concussed. So like, let's Lord. But there are lots of softer moments between them. Like, we're getting to this. I compared this in like episode 1 to My Day, the sort of dynamic between like Ace and Sky. Here we're getting to those softer moments a lot quicker than we did in My Day. You know, I appreciate. I mean, we could have drug out the enemies to, you know, lovers thing a little bit longer, but you know, that's fine. I like us kind of getting these softer moments a little bit sooner, because I think this is actually a shorter series. I don't think it's a 10 episode series. I think it's an 8 episode series, so that makes sense. But yeah, we had a lot of nice softer moments, but we still, you know, sprinkled in some of that power dynamic between the two of them. But what I love about Poon in this episode is he's like, yes, he realizes that Tien is his boss, but he's not backing down. He's not like shrinking underneath the power. He's still kind of standing up and like, hey, what if the stuff goes good? I want something that I want. If everything goes good, well then I should think you should let my brother be friends with your niece. And like he's still kind of, you know, standing up for himself despite the fact that this man is his boss. So there's a nice little dynamic between the two of them, nice little moments of, you know, chemistry where like, again, that lingering tension in the air where I'm like, y'all just need to fucking get it over with. Lots of that was happening. And it was cute. Very, very cute. I like a lot of the background instrumental music. Anytime like the sort of Spanish guitar came in to like indicate these sort of shippy romantic moments, it was really, really cute. The whole interaction with his landlord. I swear Tien just paid like 18 months worth of rent at that particular point, and she's like, okay, I'll see you next month. And I'm like, what do you mean I'll see you next month? He just paid you for half a month. What month? I don't know, because we don't know. And then he didn't pay last month, so you paid you last month. Then he's like, okay. And there was some other next month or this week or there was a third payment that he was like, okay, well, I don't have that much cash. Let me just, you know, cash app you or whatever it is. And she's like, oh, you sent me extra thousands. And he's like, yeah, think of it as an advance for like, I thought he said for like next month or something, but maybe he didn't. He just said think of it as an advance. Like, okay, yeah, this is a great plan. You got a great sugar daddy. All right, I'll see you next month for, you know, the rent. I'm like, what you mean? You got last month, you got another half month, you got another month after that, and you got extra. What you coming back next month for, girl? Lord Jesus. And I love the fact that she never gave him an amount. Like, he stepped out of the car and he's like, how much does he owe? And she's like, he only paid half a month. He only paid half the rent. Okay, so then half the rent is not an amount.
I need a concrete dollar amount because I don't know what his rent is. So rather than that, he just whipped out money. It's like, here you go. And she's like, no, that's probably 2 months worth of rent right there. She's like, if this is what you're saying, if this is the idea that you have half of his rent is in your head, okay, let's see how much I can milk this. He also didn't pay last month's rent. Okay, you're gonna double this? Lovely. He forgot to buy me a birthday like she's just out here milking, and he's just giving cash because he has it to give. I'm like, baby, you don't know how much his rent is. You just giving money. silly people. But yeah, it's, like I said last episode, it's a cute series. It's one that not meant to be taken too seriously. Yes, there's some editing things that are like, oh, a little bit jarring, or oh, well, that was a choice, or there's some, you know, cinematography things where I'm like, oh, that's a choice, but you know, it's fine, it's fun, it's cute, it's nothing that I'm coming at too harshly, I'm critiquing too harshly. So you know, it's cute, it is what it is, and I have a good little dandy time. So I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I love you guys.